Helo a chroeso i fideo rhif 2 o'n cyfres Tyfu Eich Llais. Y tro hwn, rydyn ni'n mynd i wneud rhywfaint o waith ystum ac anadlu. Gadewch i ni sicrhau ein bod ni gyd yn gwybod sut mae ystum da cyffredinol ar gyfer canu yn teimlo fel. Rydyn ni am geisio cael ein cyrff i alinio ac i'n helpu ni gyda hyn rydyn ni'n mynd i wneud bach o ymarferion. Gallwn wneud hwn sefyll neu eistedd. Reit, amser i ffindio ein ystum canu, trad ar wahân, ymlaciwch eich pengliniau ac eich ysgwyddau. Dyna ni'n mynd i anadlu i mewn a ddod am brechau i fyny i'n ysgwyddau. Anadlwch allan a throelli ein dwylo. Yna, anadlu i mewn a mynd ar ôl i fyny dros ein pen. Anadlu allan a throelli. Anadlwch i mewn ac yn ôl i'ch ysgwyddau. Ac anadlu allan ac i lawr i'ch ochr. Teimlwch yr ymdeimlad o aliniad ac ystum dda. Cofiwch y deimlad hwn, oherwydd yn amlwch bydd tensiwn yn gychwyn ar ôl bach amser. Siglwch eich gorff, tyma bach i cofio ymlacio. Rydyn ni bob amser eisiau dychwelyd ar y deimlad hwn. Anadlwch i mewn drwy'ch trwyn, ac yna allan drwy'ch ceg. Rydyn ni am sicrhau ein bod ni'n cadw ein hysgwyddiau wedi ymlacio. Peth cyffredin iawn yw ein bod ni'n teiddi i anadlu mewn fel hyn. Ond gall hyn arwain at anadl uchel, sy'n golygu nad ydym yn defnyddio potensial llawn ein corff. I gael anadl is, rhowch un llaw ar y frest ac un llaw ar y bol, a phan fyddwch chi'n anadlu i mewn, byddwch chi'n deimlo bod bol yn tyfu mas. Byddwch chi brest yn arall lle mae hi. Dyna fe. Mae hwn yn gweithgaredd da iawn i wneud os nad ydych chi'n hollol siŵr sut mae anadl isel yn deimlo. Mae anadl isel ac araf yn ysgogi nerf eich fagws. Y nerf fagws yw'ch nerf hiraf yn eich gorff. Mae'n cysylltu a'ch ymennydd a llawer o organau bwysig drwy'r corff, gan gynnwys y perfedd, golyddion, stymog, y Gallwn a'r ysgyfaint. Fi ddim cweit yn siŵr lle mae popeth yn mynd. Un o'n prif ffyrdd a gallwch chi ysgogi swyddogaeth iach nerf y fagws yw trwy anadlu bol ddwfn, araf. Gallwch ddysgu defnyddio ymarferion anadlu i symud eich ffocws i ffwrdd o straen neu boen. Nawr te, bach o ymarferion ysgafn yn yr abdomen. Rhowch eich bawd ar eich bottom bol a gorffwyswch eich law ar eich bol. Ail adrodd ar ôl fi. Sh, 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 sh. Hu, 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 hu. Ho, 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 ho. Ha, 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 ha. Yee-hee-hee-hee. Gwych! Dyma ni ar gyfer ein ail fideo. Gwelch chi tro nesaf.